Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Bismillah. Saya mengerjakan UAS Penalty Job Full Bracket. Lalu kita klik lalu kita ambil skip dan ke atas. Lalu kita putar, lalu kita bikin ukurannya 70 sampai lalu kita tambahkan skipnya.
bikin folder trim
tinggal di sini ya, aku tadi itu dulu yang bikin kamu dan ini escape lukis sama kanvas.
Kita save lalu kita standar sini quit kita ambil ini masukkan tulis nama terus ini
Lalu kita
Oh iya ya, ya tunggu sebentar ya. Minggu mau pulang ya? Ya, betul. Oke, nampaknya ini sudah jadi dari wheel bracket perbaikan UAS inventor. Ya. Oke, terus lah. Itu dia perbaikan UAS inventor Gusti Nugraha kelas 6A D4 dan perawatan. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.